Октябрӗн пӗрремӗшӗнчен пурӑнмалли ҫурт-йӗре кадастр учетне тӑратмашкӑн чылай ҫӑмӑлрах. Вӑхӑт та сахалрах кирлӗ, куҫман пурлӑха регистрацилемелли йӗрки те ансатланнӑ. Росреестрӑн Чӑваш Республикинчи управленийӗнче улшӑнусемпе ҫӗнӗлӗхсене пресс-конференцире ӑнлантарчӗҫ. Ҫурт-йӗр хуҫисемшӗн тепӗр ҫӗнӗлӗх. Малашне пурлӑха регистрацилемешкӗн заявлени ҫырас пулсан тӗрлӗ йышши кӳлешӳсем хуҫисӗр пуҫне никам та тӑваймӗ. Ҫак йӗркене ултавҫӑсенчен сыхланас тӗлӗшпе ҫирӗплетеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн республикӑра ҫурт-йӗре ултавлӑ документсемпе туртса илекен шулӗксем сахал мар иккен. Калӑпӑр, эсир паспорт е хваттер докуменчӗсене ҫухатнӑ. Ултавҫӑсем ҫакӑнпа усӑ курса ҫурт-йӗре сутас е хӑйсен ячӗ ҫине ҫыртарас тӗлӗшпе Росреестра заявлени ҫырма пултараҫҫӗ. Специалистсем документсене тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн ют ҫын заявлени ҫырнине пӗлсен унпа нимӗнле килӗшӳ те тӑваймӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн патшалӑх пулӑшӑвӗсене илмелли вӑхӑта 18 кун таранах кӗскетнӗ. Кун пек ҫӗнӗлӗхе пирӗн республикӑра маларах йышӑннӑ иккен. Ҫавна май харпӑрлӑх прависене 10 кун хушшинчех регистрацилеме пулать. Ҫавӑн пекех тата тепӗр ҫӗнӗлӗх. Малашне ҫынсем хӑйсен хваттерӗсене ҫурт ҫӗкленӗ чухнех регистрацилеме пултараҫҫӗ. Кирлӗ хыпарпа тӗплӗнрех Росреестрӑн интернет-порталӗнче паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.